Ttrebga uqermud, argaz tameṭṭut, tasa-s ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Ay aḥeddad n les passes, xdem-iyi-d un petit pont. Ad zegreɣ si lwad ar ici, le pont bla ma yebbuji. Ay aḥeddad, ay aḥeddad, xdem-iyi-d abrid correct. Ay aḥeddad, ay aḥeddad, xdem-iyi-d abrid correct. Ya, wagi c'est un pont, c'est un pont bizarre wagi, mačči d le pont des Arts. Di Fransa-agi yella yiwen qqaren-as le pont des Arts. Ddaw-as tella la Seine, kif kif am wagi. Sufella-s yella le pont, sufella-s iḥun i ɛbad, ur iḥun ara kumya. Ma di tmurt, illa le pont, illa wasif, ẓran wacut, illan di kumya, c'est-à-dire llan yabad, llan di kumya. Amek armi ihudd le pont, yak? Ha? Parce que kun d yabad iḥun uksawen, yernu xedmen-as les cadenas i le pont des Arts am dagi di Fransa, kun s-xedmen cadenas dagi, cadenas dagi, jamais d-iɣi waki. Mi ur s-xdimen ara les cadenas, et puis di kumya iḥun uksawen, yeɣli-d ukessar-agi. Amek akka ttwaliɣ tura, acu i s-ixuṣṣen i le pont-agi bac ad yarusi, ad tt-yeḥu la circulation mliḥ, ixuṣṣ-as uzzay. I uzzay d win i d-rnan attan la benne sagi am addadi, tura tikerwas zemrent ad circulit, ad d-ruḥ si le pont, ad ay-tɛef la benne, ad ffɣet ɣef uqerru, ad kemmlit normal. Yukwan c'est-à-dire ayen akk perdin d ccɣel-agi. Ad d-aɣen snat les bennes, ad d-aɣen sin les semi-remorques, ad sen-kksen iqerray, parce que ça sert à rien, ad d-ǧǧen kan les bennes, ad t-suddin, ad s-xedmen les cadenas, ad ɛeddi tkerwas normal, ça va nous coûter pas cher. Wi ixedmen apruji-agi tura, c'est sûr ad tafeḍ lḥeddad neɣ aḥeddad-nni akked iɣuy. Ah, merɣul. Wala ar d iɣuy. Franchement, d iɣuy, parce qu'il faut voir. Il faut voir pour croire, hein. Nɛawed d iɣul. طلع البدر علينا. Acu d ccɛeb-agi, yeɛni, a Rebbi? Bon, iɣuy-agi, yeɛni, ixdem axeddim-is, maɛlic. I ccɛeb-agi, d acu-t? Ha? طلع البدر علينا. Yeɛni, kan d Messi i d-yuɣalen, neɣ d Cristiano Ronaldo, ar l'équipe, ẓran kan, JSK, ur d-ttawin ara طلع البدر علينا. Apruji am wagi, akked lministr am wagi, d acu i ilaq ad s-d-awin, ay? D acu i ilaq ad s-d-awin? طلع البدر علينا من ثنية بني عمران. وجب التقشف علينا. Bah oui, ččan akk lbidji. وداعا يا بلادنا، طلع القدر علينا، من ثنية أر بني عمران. وجب التقشف علينا، وداعا يا بلادنا. Ah oui. Là, c'est triste, yeɛni. Ccɛeb-agi, yeɛni, akken qqaren, inek wayt Meglat, nuklal imḍebbren nesɛa. Parce que tamurt truḥ, les ministres ruḥen, iberdan ruḥen, yufeg-aɣ uqermud, yernu ufgen-aneɣ, wi d ccɛeb yufeg-aneɣ, yufeg-as, wa ma kamyun-agi llina, ddwa-m llina, ha? Ur d-yufi ara iman-is dinna par hasard. Parce que yella deg ubrid normal, avant ad yeffeɣ i ubrid, neɣ ad yaɣ le pont, il était deg ubrid. Ibaɛd nwaya, atmaten-nneɣ, llan yiɛbad, llan ikumya, le camion, s'il vous plaît. La direction. Ad iḥu tout droit. Y a pas de problème. Mais yezmer ad iḍewwer. Waya, tettwam s wallen-nwen, voilà, yufeg-as uqerru, yufeg-as uqermud, yufeg-as kullec. Ha? Ccɛeb wagi tura neɣ? Ha? Ah, lɛar d iwehman. Muqel-it mliḥ, muqel. C'est pas truqué. Ur yesɛi ara les roues avant. C'est des roues swayes ttaṭṭafen la direction normalement. Voilà. C'est-à-dire, wagi iḥu droit dans le mur. Jusque-là, y a pas de problème. Di l'autoroute, tout droit, tout droit. Ur yezmir ara même pas ad d-iṭṭef virage. Yezmer kan ad t-irati, akka tettwayem d'ailleurs, iṭṭef le pont, yeɛni. Iṭṭef, ad iṭṭef le pont, iṭṭef-d awutu-ina, iṭṭef-d tixert akken s-inna winna. Nessaram kan, ḥaṣu, ur mmuten ara, ur d-teḍra lǧanaza. Parce que tamurt-ina, amek i d-qqareɣ, d asellek kan ara ttselliken, ma ad d-nwali, par exemple, tecfam win akken i k-innan nekkni nesɛa les hôpitaux, nesɛa les infrastructures, nesɛa timacinin, wacu i d Marikan. Tecfam fell-as winna, ha? Isem-is Buḍyaf, ha? Mačči win yemmuten fell-as yeɛfu Rebbi. D wagi nniḍen, baɛd ad t-id-nwali, parce qu'on a vérifié, franchement, c'est vrai, ayen akken i d-nenna ur yeskaddeb ara, nekkni yeffeɣ-aneɣ leɛqel, ad nettkritiki dès le départ, et ben, muqlet mliḥ, Buḍyaf yesɛa les infrastructures, ur ten-sɛin ara di Marikan. الاستشفائية المخصصة للمحروقين تعطل المصعد في موقف طريف، حيث تم إخراج الوزير بصعوبة. نعم، بصعوبة بعد أن قام تقنيو المؤسسة بإيقاف المصعد. Bravo, monsieur Buḍyaf, tesɛiḍ les infrastructures, ur ten-sɛin ara wid les extraterrestres. Asansur ur tezmireḍ ad txedmeḍ, tewqɛeḍ entre gar le rez-de-chaussée akked premier étage, tesɛiḍ les infrastructures keččini. Ha? Ad txedmem cwiya les travaux. Si, si, les travaux llan, llan les travaux. Mais des fois, se trompe. Par exemple, bɣan ad xedmen les travaux di rez-de-chaussée, ad xedmen di premier étage, ad xedmen rive droite, ad xedmen di rive gauche. Llan les travaux, les travaux, neɣ axeddim, ma iwɛiwen s teqbaylit, yella, ad tt-id-nwali dagi, di l'hôpital exactement. Ouais. Ouais. S la chignole, s la chignole daxel texxamt, amuḍin ad twam iẓẓi à côté, s la chignole daxel. Wagi s'est trompé, cbi Rebbi d adras. Lukan iruḥ kan s la chignole-nni-ines, ad igzem asansur-nni, ad d-irécupérer, semḥet-aneɣ, ad d-irécupérer les ministres-agi i ɣ-ṭṭfen en otage, enfin, d asansur i t-ṭṭfen en otage, mačči d wigad nniḍen. Ha? I, yeɛni, wamma ur tḍerru akkagi. Bah, même, cbi Rebbi, même Abdelmalek Sellal ur tt-ixdem ara teqsiṭ-agi. Eh, tiens, parlons d'Abdelmalek Sellal. Aṭas ay ur t-nwala ara, ak-qqaren waqila ad ibda les élections neɣ acu d akkenni, ad yettprépare la campagne électorale neɣ acu, mais nekkini, ḥewseɣ-d à peu près, wa anda yedda, ḥewseɣ-d ɣef les affaires, uma gad, amek inna, n-exporter i baṭaṭa et tout, et tout, et ben, aytmaten, le projet-nni yexdem ravage. L'Afrique kamel, netta ad tt-livrin, yexdem ravage-inu, i baṭaṭa-ines, il est un peu spécial. Franchement, hein. I baṭaṭa-ines, bon, i baṭaṭa-ines, il vaut mieux, Sellal, sɛeddi-d kan Sellal, ils vont voir i baṭaṭa-ines, Sellal. Waqila mliḥ. He's right there. Ah. Oh, look at this. Look at this. Muqel. Cuf, cuf. He's talking. Wagi yufa-d direct asandwich frites omelette daxel. Tma mačči d baṭaṭa i d-yettwali. Asandwich frites omelette. Yeah, remove him, crack him open. He's in a cocoon. Surprise-agi, une grande surprise. Look at this. Une grande surprise. Userdun. A very big one. Voilà, atmaten, userdun. And look at the small legs that he Ad tettaḍsam mliḥ, parce que nekkni chaque fois d-nufa yiwen ɣur-neɣ, yebɣa ad yerrévolutionner ḥaǧa, yesnufa-d yiwen ddwa n sskeṛ, as-teqqarem ami tɣerqem Pointe le Turc, s lalla-wen iqqaren zemren exporter baṭaṭa, zemren ad nečč ččina di ccetwa, ur tuminem ara, eh ben, ami tewwin les Africains. Akka tettwayem, akken s-nnawen, tecfam les manuels scolaires à l'époque, بطاطا، أنا أكره البطاطا، دائما بطاطا، tenna-yas-d yemma-s بطاطا والسمك، لا تحب السمك، يبقى السمك داخل البطاطا، c'est grâce au monsieur le ministre Abdelmalek Sellal, c'était possible, mais nraṭi le challenge akken qqaren, eh ben, wwin-t les Africains, mais neɣ ahat de la sorcellerie, on sait jamais, yexdem iḥeckuyen, yexdem, je sais pas, parce qu'avec ṣalat l-istisqa, tella ṣalat l-istisqa, ɣur-neɣ nekkni qqaren-as, amek i s-qqaren déjà? Tissit n unẓar. Tella ṣalat l-istisqa, tella ṣalat l-istifqaɛ. Tettwayem amek tleḥḥu ṣalat l-istifqaɛ, vite fait kan. La ṣalat l-istisqa. Istisqa. Voilà. Widak n droite, ad ttẓallan normal. Widak n Ṣaḥra, Ṣaḥra ur kkan tiyi. Ad ttẓallan akk tiyi. Ttẓallan i yiṭij. Bezzaf fell-awen. Atan nga yewweḍ liman. Muqel, muqel. Ad yuɣal la charge. Il va pas lâcher. Voilà, d amezwaru-nni ɣef ay yestexdam, amezwaru-nni, parce que normalement iqerreb ɣer lǧennet, amezwaru en général, amezwaru am Si Mexluf ma yettẓallan, d amezwaru di la rang, yeǧǧa iqerreb ɣer lǧennet. Amezwaru-nni, aywa. 85 degrés, iqqar. Ur tettẓallam i tiyi, nekk ttẓallaɣ 85 degrés. Arju kan. Dieu va voir. Imam, c'est devant toi. Surtout keččini. Dieu va nous voir ici. À quand vous faites mal, mal ici, dans mois de carême. Quel jour ? Je vous dis ça. Va prendre le mal ici. Dieu va vous payer. Ini-as wekka-awen Rebbi d ayagi. Remḍan, 85 degrés, ad ttẓallan akk i tiyi, ttaǧǧan-t-id i tiṭij. En plus, as-iqqar, ccɣel les hypocrites. Ini-as di Remḍan kan i tettẓallam kunwi. Netta c'est un habitué. Ruḥen-d wwin-as la place-ines, akkagi zik à l'époque. Cfiɣ 2001 waqila tewwet-d zzenzya. Jamais teččur lǧameɛ, am seg wasmi akken d-tewwet zzenzya. Azekka-yin kan, leǧwameɛ akk ččurent. Mais avant, tranquille. Kunwi akka di ccehr Remḍan. Ad twayem, mais avant ccehr Remḍan, meskin yettẓalla weḥd-s. Ur yufi ara, xas yettẓalla weḥd-s, non, ur yettẓalla ara weḥd-s, ḥeqqa. Yettẓalla akked mmi-s, mais llan toujours ṣṣamtin akken qqaren, ṣṣamtin ad t-iddirunjin, llan partout. Kan truḥeḍ ẓer akken ur ara truḥeḍ akken qqaren. Yezmer ad tban izrem s amruj. Voilà. Jamais ǧǧan-t akk ad iẓall tranquille ɣef dagi. Muqel-it kan. Muqel-it abubul-agi amek yugad. Yugad ara Rebbi akken yugad afrux-ina. Muqel, muqel. Liman. Arwi akin. Eǧǧ-as yeqrur ad iẓẓal. A sidi. Wallah ma yugad. De toute façon, yečča bien ɛla kulli ḥal. Netta yezmer ḥaǧa yečča senfel. Yerwa uɣrum aqrur-agi de toute façon, mais il est pas courageux du tout. Wallah. Mais yugad afrux, yugad Rebbi. Tettẓallaḍ, am ccina yiwen akkenni. Asawayen, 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 yugad ad irépondi. Armi yekfa, yessawel-d a Dda Muḥ, seg ṣṣbeḥ ak-d-nessawal, yugad ad irépondi, as nekkini ma teẓẓala, nis Rebbi ur t-ssineɣ ara. Ṣebḥan ɛla kulli ḥal. Lakin wagi, ur yugad ara Rebbi, akken yettugad afrux. Iḥeqq Rebbi ar d iwehman. Ils sont pas courageux, les enfants-agi n l'Europe, neɣ xas akka ččan, pourtant yesɛa s wacu ara résister, hein. Mais anwa arrac-nneɣ, est-ce que ils sont bien gâtés, am igad-agi? Arrac-nneɣ aytmaten, Hein, c'est des enfants sacrifiés, mihwawen. Neɣ ahat, je ne sais pas quoi. Ad nwali amek ttɛicin warrac-nneɣ, justement. Ad twalim lkuraj i sɛan, lkuraj i sen-yefka Rebbi, ad ten-id-nwali, les enfants. Blaqel, blaqel lḥefra. Muqlet mliḥ les escaliers-agi, hein. Ad twalim belli yufeg-as yiwen l'escalier, muqlet yufeg-as. Yufeg-as tescalier taneggarut, blaqel, ma tṣubbeḍ. Ddaw-a iḥun i bus, iḥun i kumya. Muqlet, hein. Muqlet. C'est-à-dire, ad iɛeddi, ma d nekkini ad ɛeddiɣ dagi. Ma rati, muqel, muqel. Dangereusement, c'est ça, nos enfants. Nesɛa les infrastructures, Marikan ur tesɛi ara. Ur zmiren ara, dagi ccbab akk ad yecṭeḥ taḥefrett, akken qqaren, mačči am tin n Blak. Lukan ad tili tḥefrett, ad barrin abrid complètement, ad xedmen abrid nniḍen, quoi. Dagi, tufeg-as la marche, l'escalier, les enfants, l'autoroute ddaw, normal, ça marche très, très bien. Heureusement, deg uxxam, ça se passe pas comme ça. C'est-à-dire, arrac-agi, ma yewwḍen s axxam, c'est-à-dire, ur ttafen ciṭṭaḥ iman-nsen, mihwayawen. Parce que deg uxxam, tura, les infrastructures-agi llan akk. Deg uxxam, c'est de l'ascenseur. On n'a pas d'escalier. C'est un ascenseur. Zemreɣ ad d-muqim l'ascenseur deg uxxam, mihwayawen. Non, non, avant, avant, iḥeqqa, avant, s uxxam warrac-agi, justement, ad truḥen ar lakul. Ad nettwali, ad nxemmem ciṭṭaḥ la différence. Amek les Américains, par exemple, amek xeddmen i warraw-nsen, neɣ i les élèves-nsen, mihwayawen, u ad nwali amek di Lezzayer, les enseignants xeddmen daɣen i les élèves-agi, ad twaliḍ qrib, déjà, ma yewweḍ ar lakul déjà, c'est par miracle. En plus, ma yewweḍ ar lakul, nwali le traitement i sen-xedmen, voilà, voilà. Bruce Lee i sen-nsemma, voilà. La vidéo-agi n Bruce Lee, voilà. Donc, uksawen-inna, c'est en Amérique. Wayeḍ amek tsaluyi une enseignante. C'est-à-dire, kul yiwen l'élève, ttmeslayem fell-as, neɣ tettouche-as la main différemment. Amek ara tecfuḍ akk ɣef les gestes. Zeɛma ad teḍseḍ neɣ ad tettruḍ ma tettwaliḍ les images am tigad-agi, yeɛni. C'est terrible. Akken d-nniɣ lina, heureusement, c'est-à-dire arrac-agi, ma ttawḍen s axxam, ttafen ciṭṭaḥ la réconfort, mais ouais, ur neɛsi imawlan-nsen, parce que deg ubrid, ils vivent dangereusement, hein. Amek yenna yiwen n taddart, à l'époque, isem-is David, Allah yeḍker Rebbi lxir, akken qqaren, yesɛa yiwen mmi-s, iceggeɛ-t ar lakul, iceggeɛ-t normal, hein. Akken nekkni yakk, bien, d abugus, mi d-yuɣal si lakul, ibzeg-d akk. Allen-is timidaddiyin, anzaren-is ad ttazzalen et tout. Et David-agi yufeg-as uqermud, yettnervi netta. D win i k-qqaren, win as-tebranci trisiti di disjoncte au compteur. Incroyable amek. Iwweḍ ar lakul, yewwi-as mmi-s akkagi, ini-as, ẓer amek awen-iniɣ neɣ ay. Ini-as, mačči d lluṭu i d-rebḥeɣ. Ini-as wagi, ini-as wagi d mmi, mačči d lluṭu i d-rebḥeɣ. Ini-as, fkiɣ-awen-t-id bien, ini-as, rret-t-id bien, ḍebbret aqerru-nwen, neɣ ur t-ttawiɣ ara. Eh ben ouais, les enfants, heureusement, ma yewweḍ s axxam uqerra. Illa le réconfort, ad nwali qu'est-ce qui se passe deg uxxam. Llan les ascenseurs tura, alḥemdulillah, nedéveloppi. Voilà, mi tanaɣ d acu-t wagi tura. Voilà. C'est-à-dire, même ad yaweḍ s axxam, uqcic-agi, dangereusement, toute la journée, ad yaweḍ s axxam, bac ad iruḥ ɣer taxxamt-ines, iqas ad yali ɣef kursi, ad yiviti le chauffage neɣ d acu-t akka, la centrale électrique-inna, bac ad yekcem ɣer la chambre-ines. Neɣ ahat la porte-agi, je ne sais pas amek i tt-xedmen. Peut-être, cebbeɛ Rebbi, peut-être xedmen-tt-id i iɣerdayen. Parce que ɣer da, impossible ad yali akken bac ad yekcem ɣer texxamt seddaw ccqayeq-nni. Icebbeɛ Rebbi. Ouais, neɣ de toute façon, kun ɣer da, zemren ad d-aɣen amcic, par exemple. Amcic qqaren-ak c'est un bon chasseur. Yettchassi très, très bien. Llan même wigad t-iceǧǧɛen ad iṣegged toute la journée, ad yuɣal tameddit, ad d-iqḍu. Nsemma-yas le chasseur de prime, ad twayem. Nuɣal da nettḥewwis. Muqlet ɣef amcic-agi, ha. Muqlet la tactique i yessexdem, l'intelligence, bac ad d-yaf aɣerda-inu. Muqlet mliḥ, ha. Ay uksawen ay aɣyul, rfed aqerru-k, rfed aqerru-k. Nnig-k, ah! Rfed aqerru. Rfed aqerru. Ay aɣyul, rfed aqerru, surtout waya. Wallah lɛaḍim, ad aɣ-ɣlin ɛqel. Ata ḥeqq-ik, ay amcic. Acu ara k-d-iniɣ? Ay aɣerda plutôt, jamais ẓriɣ, yeɛni, aɣerda ṣameṭ neɣ courageux, le sang-froid i yecban wagi, u jamais ẓriɣ amcic yettwassen s le sixième sens normalement, yeḥwaǧ akk ad imuqel, yesraḥay, yettwayi ayen ur nettwayi ara nekkni, mais wagi, mais je me demande amek i ilaq ad yečč umcic-agi tura, puisque ṣṣyada ur s-tt-fkin ara, taqacuft iwweḍ ɣer lḥedd-is, akken twalam, je me demande, ḥewseɣ yuman iɛeddan justement, aṭas, aṭas n yimdukal-iw, lkuṭra yid-sen d les artistes surtout, wwḍen ɣer taqacuft, armi yuɣal ur cennun ara meḥsub ɣef la politique, neɣ ɣef wayen yeɛnan izerfan n umdan, neɣ izerfan n tmeṭṭut, neɣ ɣef tayri, neɣ yuɣal cennun ɣef lxeḍra, amek i wen-d-nniɣ, cennun ɣef lxeḍra. Ufiɣ-d yiwen yettɣenni deg umiṭru, je peux vous dire, di berra umiṭru ɛla kulli ḥal, la bouche de métro, hein? Iban, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, yettɣenni toute la journée, ssmana, cwiṭ ikalkulin, bah, qrib ad yemmet, il est dans un état. Ḥaṣul ma twayam-t, yeɛni, ur kum-id-tefkam ara tapist, sɛeddi-t neɣ kan bonjour, Rebbi Ḥmed Ḥemmu, bien sûr, wagi d yemmet kan, akka i d-nenna lḥala n les artistes ass-agi, lḥala n ccɛeb azzayri, yewweḍ akken qqaren, tewweḍ tiyita ar s iɣes, meḥsub, yeɛni, ur d-iggri ara, yewweḍ taqacuft anda akkenni, meḥsub tadwilt-agi neɣ tayuft useggas-agi n sinna, tḥuza itbir, uya di lɛecc, ma ihwa-yawen. Mais akken qqaren, il faut pas désespérer, parce que quand même, il y a de l'espoir. Oui, il y a de l'espoir. Qqaren-ak Iqbayel, ma teɛkes, zwi azger. Oui, zwi azger, normalement, on sait pas. Jweǧ, ouais. De toute façon, tadwilt-agi-nneɣ telha, amek armi telha, nesɛedda kra les messages ma ihwa-yawen, par exemple, ttkontaktin-aɣ tura yaba, d yiwen yettḥewwis axxam, yiwen yettḥewwis ad ijweǧ, par exemple. Ouais, ouais. J'ai eu trois propositions yuman iɛeddan, c'est des candidatures ma ihwa-yawen. Parce que nekkni nettcetkay. Irgazen qqaren wac tiyawen bac ad nejweǧ, tiyawen qqaren wac irgazen bac ad nejweǧ. Tura ceggɛen-iyi-d les dossiers, sɛiɣ tlata les candidatures. Voilà, sélectionnez, yeɛni, les célibataires dinna ɣur-wen, sélectionnez, on va voir, yeɛni, le concours de mariage i s-nsemma. Voilà. Vous sélectionnez, vous m'envoyez, hop, le concours. Yeɛni, bon courage akken qqaren. Iḥasu, zemreɣ ad tt-swineɣ s uṭṭun n tilifun, aṭṭan n tilifun nesɛa-t akk, ha? Wac la réseau, wac la connexion, aṭṭan n tilifun, wac yiwen, wac sin, wac tlata, wac rebɛa, uyac, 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 uyac. U xtiret yeɛni seg waṭṭan si yiwen ar tlata, bac akken ma yella win k-iɛeǧben deg wigad-agi, bon courage, iḥasu, pour la suite. Akka d-nenna, ma gad, on a vu la Coupe d'Afrique. Hein? La Coupe d'Afrique, qui dit la Coupe d'Afrique dit Rawrawa, qui dit le pouvoir algérien dit Taqbaylit, qui dit Taqbaylit la Ḥanaci, tout est relié. Inak Ḥanaci, par exemple, ad nwali une vidéo, mbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, Ḥanaci, Ḥanaci. Ḥanaci, Ḥanaci, quoi? Ḥna, ḥna, quoi? Ḥna, ḥna, ci, ca, idɣimen. Ḥna, ci. Idɣimen, idɣimen. Matérialiste, matérialiste. Dɣiwec, ça, c'est du pas dɣiwec. Ronaldo, ur sexlaɛeɣ ara nekkini, ur sexlaɛeɣ ara. Bruce, على بالك، على بالي vous allez me poser la question هذه، parce que هضرتوا كاع في Facebook وكلش حناشي. Tu sais, Bruce, il a un staff technique. هو هكذا، ها. ما يبوجيش، il bouge pas. بصح عطاو، il lui donne l'équipe يديرها. هو اللي يدير l'équipe. Mais sinon, il travaille pas. Parce que بزاف الناس حناشي، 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 عرفته، انا نعرفه انايا، ماشي. Il bouge pas. Justement، قالوا بزاف ناس بلي حناشي كان يدخل روحو في l'effectif، هو اللي خسر. اذا دخلت روحي في l'effectif، نجيبو un joueur ولا. Pas aujourd'hui, pas aujourd'hui. Président كان des vidéos YouTube, vous avez confirmé, قلت لهم بلي أنا اللي درت l'effectif quand même. لا، لا، استنى، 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 استنى. قال لي ما عندناش l'équipe. درت له l'équipe انايا، درت له l'équipe، قلت له نربحوا، نربحوا، هكذا ولا لا؟ نربحوا. نربحوا، c'est tout. C'est-à-dire, il a justifié par un manque d'effectifs. لا، لا، قلت له، عطيت له، يعطيك الصحة. ايوا، انا درت له l'équipe، قلت له sûr 100% on va gagner. وربحنا. C'est tout. ما تبدلوش، ما تبدلوش انتوما. Nek 100% nrebḥu. Rebḥen 3-0 iḍelli, enfin. L'équipe-nni rebḥen 3-0. La coupe, ẓriɣ kun asmi yella Driwec, ad k-iwet s uqerru, ẓriɣ, neɣ truḥeḍ ur tettbaneḍ ara akk. Asmi yella Ṭareq Leɛzizi, neɣ isem-is akkenni. Tḥeqreḍ ana monsieur Ḥanaci, wala d tamuḥqarnit tagi, ẓriɣ. Akun di tmurt i lliɣ, ẓriɣ wa k-d-awin ɣay. Ha? S Meṣṭafa Meɛzuzi. Wellah lɛaḍim a Dda Muḥ Crif Ḥanaci, ay ukan di tmurt i tḥeqreḍ-iyi, parce que l'exil menacé, ur zmireɣ ad t-id-invitiɣ ɣer dagi. Ṣaḥ ya Rebbi, ṣaḥ. Allah, ay ukan di tmurt. Ad Meṣṭafa Leɛzizi ad ak-d-awiɣ. Parce que netta yessen le foot. Yessen le foot. Nekk ur ssineɣ ara le foot, ad teḥqareḍ. Ha? Ha? Teḥqareḍ. Eh, ya Dda Meṣṭafa. Azul, Allah, Allah, ya Rebbi. Aya, c'est un plaisir, ah, ẓriɣ. Akersi-agi nekk j'ai pas le droit ad qqimeɣ. C'est le cinquième mandat, c'est politique. Ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Ah, on dénonce le cinquième mandat, kuli. Tu dénonces. Ah, on dénonce. Ṣaḥ, anṣuf yes-k, twalaḍ acu k-yeḍran a Dda Meṣṭafa? Iḥqer-iyi Muḥ Crif Ḥanaci, nekk d Rebbi. Ah, mačči kečč kan i yeḥqer, yeḥqer akk la Kabylie. Yeḥqer akk la Kabylie. Yeɛni acu twalaḍ 3-0 iḍelli? Non, c'est dramatique ce qui se passe di la JSK. Ur t-iqebbel ara akk leɛqel. Vraiment, c'est inimaginable. Win i s-yennan la JSK ad taweḍ ɣer le degré de médiocrité-agi, ulac wi tt-yerǧan akk. Ça y est, tura, c'est-à-dire, amek i k-yenna fell-ak? Lfun bḍit. Tura icebba-yi-d Rebbi, aql-aɣ yebda iqas. Ma twalaḍ kan le truc, acu d-yenna ɣef Bruce? Nekkni maɛlic, ma yessin ara Bruce, aɣ-d-yawi la Coupe d'Afrique, awi-t-id. Maɛlic, xas yessin, c'est pas un entraîneur. La CAF, ugadeɣ Rebbi, icebba Rebbi nesɛa xemsa les CAF, neɣ ma setta waqil. Ah, nekkni quatre fois i nerbeḥ la Coupe de la CAF. Quatre fois la Coupe de la CAF, tura sagi ad nettnaɣ ɣef le maintien. Icebba Rebbi a Dda Meṣṭafa, est-ce que ilaq ad tṣubb JSK deuxième division, bac akken ad d-nemmekti belli mačči d la ballon i d aɣ-ixuṣṣen, hein, parce que tura nettu akk Bouteflika-nni, hein. C'est vrai que le pouvoir en général, il taxe sur le football pour dévier le débat. Tfehmeḍ? Même nekkni nettekka di lleɛba-agi, ad nehder ɣef le football, nettu ce qui se passe, nettu belli que l'Algérie yeḥkem-itt Saɛid Bouteflika, belli que le football plaṣan yiwen am Rawrawa, yak, pour orienter le débat, tfehmeḍ, yexdem axeṣṣar, il a construit un empire financier. Oh, il est entouré de monstres. Les présidents de club-agi daɣen, c'est des monstres. Ixleq-iten-id le pouvoir. Chacun di la wilaya-ines avec des missions bien précises. Nekkni di la JSK tura, icebba-yi-d Rebbi. Plus pire que ça, ça n'existe. Ulac, ulac, acu ad d-nini? Kini sawalen-id les supporters, a Meṣṭafa, acu ilaq ad nexdem, acu ilaq ad nexdem tura? Amek i d-nenna, kečč balak, ḥaca ma yesseɣli-tt deuxième division, iruḥ. Balak, parce qu'il y a des intérêts. Waqila d tagi la mission, mais c'est insoutenable, hein. Insoutenable. I twalaḍ ara belli, c'est-à-dire zik, Lezzayer tettnaɣ ɣef le départ n Bouteflika, tura nuɣal nettnaɣ ɣef le départ n Rawrawa, Leqbayel, le départ n JSK. Teẓriḍ belli depuis le 14, le 17 avril 2014, l'Algérie tekcem dans un état de non-droit. C'est la mafia politico-financière qui gère l'Algérie. Et qui dit mafia, yak, yella deg-s le football, parce que llan iṣurdiyen, ticekkarin, anda llan tcekkarin, amikma. Anta di le football. Le football, c'est un moyen d'endormir le peuple. C'est l'opium des peuples, l'opium de la drogue. Fehmeḍ? Donc, c'est la mission-nsen. Mi icebba-yi-d Rebbi, ifḍeḥ-iten-id Rebbi. Atan am Rawrawa fkan-as la mission, ad d-yawi la Coupe d'Afrique, neɣ ad tt-id-yawi amek i s-yehwa, puisque llan iṣurdiyen, yella le dollar, nnan-as ad d-nawi la Coupe d'Afrique, ad d-nawi waḥed 7 mois neɣ 8 mois, ccɛeb ad yettu les problèmes, ad yettu ttaqacut, ad yettu kullec, ad yettu belli Saɛid Bouteflika i iḥekmen. Yufeg-ak uqermud neɣ ma kan, a Rebbi, yufeg-ak uqermud, sincèrement. Ma tettwaliḍ akka. Mačči kan d aqermud akka yufgen. Aḥeqq Rebbi, nugad azekka, même l'oxygène ad t-ṭaksin. Ad nuɣal, ad k-inin ilaq ad trespireḍ deux fois par jour kan. I win akka i taṭaksi de Kabyle, justement. Non, là, c'est honteux, c'est scandaleux. Ẓriḍ, nekkini ferḥeɣ s yiwet lḥaǧa, suffɣeɣ-as-d lfun-ines. C'est un régionaliste. Parce que nekkini, je l'ai attaqué sportivement. J'ai critiqué sa politique. Mais là, on ne peut plus continuer avec cette politique du tout professionnel. Ad ɣ-d-yettawi les joueurs si lxarij. Le drame, c'est que je vais m'expliquer cwiya bac ad fehmen wid aɣ-d-yettwalin. Nekkini, je suis pas contre les binationaux. Win ad d-yasen ad ilɛeb di l'Algérie par conviction. Atan tnasu fell uqerruy-nneɣ. Mais wigi ttasen-d parce qu'il négocie avec l'Algérie. Ad k-d-fkeɣ un exemple. Taider, Taider, Taider. Safir Taider, asmi d-yusa. Il a négocié avec deux pays. Il a négocié avec la Tunisie. D'ailleurs, yesɛa gma-s ilɛeb i Tunes. Au plus offrant. Au plus offrant. Alors, yefka-yas 200 000 dollars, 200 000 euros pour signer avec l'Algérie. Est-ce que c'est normal? Wigi qqar-asen c'est des mercenaires. Ukan ḥemmlen l'Algérie. Acu xedmen? Ils ont enlevé un entraîneur. Rajevac. Milovan Rajevac. Kksen-t, le clan-agi d-yekksen. Umbeɛd, nwala akk qu'est-ce qui s'est passé avec la Mauritanie, le match di ilɛeb di le terrain, ɣelben wigi JSK, ɛla kulli ḥal. Di le banc de touche, Meḥrez, Slimani, leɛben les portables. PlayStation. PlayStation. Nniɣ-asen d'ailleurs, c'est des bons joueurs di PlayStation, xaṭer sur le terrain, ssnen ad leɛben. Imaginez-vous, on n'a pas pu gagner contre le Zimbabwe. Donc, j'ai critiqué, netta yenna-yasen hadak Meɛzuzi Leqbayli. Apparemment, être kabyle, c'est un défaut. Ur neẓri ara belli que c'est un défaut. Nekk, je suis fier d'être kabyle, je suis algérien. Ḥemmleɣ l'Algérie, xir-is, parce que netta iḥemmel le produit de l'Algérie. Tfehmeḍ? Netta, c'est une mafia, netta, c'est un dictateur du football national. Quoique, pour une fois, ad tt-id-iniɣ, wellah ar ferḥeɣ aṭas, aṭas, xas akka kerheɣ le pouvoir. Lhadi Uld Ɛli yekker-as-d. C'est la première fois où un ministre lui demande des comptes. Parce que Rawrawa, dans sa tête, c'est un super ministre. Donc, wagi mi s-yenna, il doit rendre des comptes, il doit présenter des excuses au peuple algérien parce que ẓran acu fkan-as une mission, il a échoué. Sgen ccɛeb. Ur yesgin ara ccɛeb, ccɛeb mazal-it yuki. Donc, ilaq ad t-ḥasben. Mačči parce que nexser di la Coupe d'Afrique. Non, parce que yegna ccɛeb. Ccbab Uld Ɛli Lhadi, il a réussi mieux sa mission, asmi s-fkan folklore bac ad yecḍeḥ. Eh ben oui, il a bien réussi. Chacun sa mission. Chacun sa mission. Chacun sa mission, les vaches sont bien gardées. Voilà. Tanemmirt a Dda Mustapha, c'était pas prévu. Merci pour la visite. Nettwali les émissions-inek, meqqar tekkseḍ-aneɣ cwiya l'angoisse-agi. Même nekk ttwaliɣ les clashs-inek sur Facebook, sur YouTube, c'est un plaisir, ça vient du cœur. Ça se voit que c'est pas joué. Un message i les supporters de la JSK, puisque keččini l'émission i yettwalin turkuli. La deux, caméra deux. Skud mazal tarwa n leḥlal ur sen-kennu lqid, akka i ɣ-d-iqqar Lwennas Meɛṭub, nekkni la JSK elle est en danger. Tura, c'est pas le moment d'axer sur Ḥennaci, il faut d'abord sauver le club, umbeɛd Ḥennaci-agi la fin de saison, ad yili wawal yid-s, tfehmeḍ? Parce que la JSK, ma teɣli à deuxième division, ḥṣu-ken-id ay atmaten, jamais ad tuɣal ad d-tali. Parce que le pouvoir fera en sorte à ce que ce club disparaisse. Parce que la JSK, c'est pas un simple club de football, c'est un symbole. Il a une identité di le football, il a une identité di la politique. Donc, le pouvoir, ça le dérange quand les stades sont pleins. Neɣ ma tleɛb la finale Coupe d'Algérie, ay argaz lɛali, ẓra belli que les supporters, à chaque fois, l'hymne national, ttaken s uɛrur. Mačči d l'hymne national i kerhen. C'est pour dire à ce pouvoir mafieux assassin belli que nekkni, en tant que Kabyle, on vous rejette et on vous reconnaît pas. C'est un plaisir. Atan acḥal i ugadeɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad dduɣ kan deffir. Arwaḥ ad tedduḍ. Iruḥ, ma wayen. Asma, lḥebs yeshel. Ad fken lmakla ṣṣbeḥ, ad fken deg yiḍ, ad nečč nessu. La, la, la. Ma truḥeḍ ad neddu. En plus, l'Algérie, c'est une grande prison. Même wid izedɣen i Club des Pins. Ad d-inin c'est une prison. Ad tkecmeḍ si le poste de police, ad teffɣeḍ si le poste de police. Ur ẓriɣ ara acu meqqar. T'as jamais eu de problème akked-sen? Ah, nekkini, ma k-id-iqqar les problèmes. Tura nekkini, wallah ma fehmeɣ. Tura ma nehḍer. Amek ay ihedder akka, ur t-wwin ara. Ma nsusem, ayɣer isusem, atan wwin-t. Atan uɣen-t. Nekkni, la peur a changé de camp. Nekkni ur nettagad ara. Ad nkemmel le combat n Lwennas Meɛṭub, ad nkemmel le combat n Mulud Mɛemmri, Lḥusin Ayt Ḥmed, widak yennuɣen akk ɣef l'Algérie, c'est de notre devoir ad nkemmel le combat. Awar lemzeyya-nneɣ, awar lemzeyya-nneɣ, fehmeḍ? Exactement. Fehmeḍ? Tidukli, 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 barakat les divisions, barakat les petites futilités, d tigi i ɣ-ibeṭṭun, fehmeḍ? Am JSK tura, il faut l'union sacrée de toute la famille de la JSK bac ad nsauver le club. Mbeɛd, weqt lḥisab yeshel. Ad nḥaseb akk dinna. Ak dinna, tanemmirt ihi. Tanemmirt a Micmac. Tanemmirt a Dda Mustapha. Tanemmirt a Wasid. Bon, tura Ḥanaci mazal-it la tête de la JSK. Rajbak wala ma rajbak s lḥal, ki isem-is l'entraîneur? Rajbak wala ma rajbak s lḥal, kif kif. Kif kif, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Dda Mustapha, tanemmirt. Bonne continuation. Ay, ya Rebbi. C'est un plaisir, hein. Il est courageux. Acḥal kan Ferḥat, mut j'hésite. Mais quand je vois des gens comme ça, ad isxu Rebbi irgazen am wigad-agi. En plus, ça se voit belli ça vient du cœur, hein, c'est pas surjoué, hein, c'est parce que xeddmeɣ le théâtre, nekkini. Ttwaliɣ ɣef deg ɛedan seg wul, ttaɛqayeɣ yaf ad umwif uqermud direct. Mi sliɣ belli iḍelli nnan-ak yusa-d Meṣṭafa Meɛzuzi, nniɣ-as win ad t-id-inviter, nnan-ak amek t'es pas sportif, nniɣ-as win yufeg-as uqermud am nekkini, bɣiɣ di l'émission-agi, eh ben, Poudid, ça fait plaisir, ad s-nini abrid n laman, nessaram ad d-tuɣaleḍ tikkelt tis snat, bien sûr, ar ɣur-neɣ. Tura nekkini heddreɣ aṭas, cbiɛ Rebbi. Fahmeḍ? Heddreɣ aṭas, yerna akken qqaren win iheddren tura iwar, awufan akken qqaren Iqbayliyen zik, ha? A wi iselken, d afellaḥ d mmi-s, akked win ara yeṭṭfen imi-s. C'est vrai. Yukwan s nɛawed-t-id asefru-agi, nɛawed-t-id cnu. Ad awen-t-id cnu, mais yella yiwen uchanteur akken icebbeḥ Rebbi, wellah ar ttuɣ isem-is akkenni. Yettɣenni-tt. Mais bon, ad heddreɣ aṭas. Axir ad ṭṭfeɣ imi-w, neɣ uqbel ad texsi tilivizyu-ina. Ad ṭṭfeɣ isem-iw akkenni. Ad ṭṭfeɣ imi-w axir uqbel ad texsi tilivizyu-ina, le retour. Voilà. Ah ya Dda Qasi, ah ya Dda Qasi, ssuma yiwet. Ssuma yiwet, ssuma yiwet. Dda Qasi, kcem-d s axxam, kcem-d, ur neḥsib ara, ur neḥsib ara. Ur neḥsib ara. Twaliḍ ikufan d imawen, mais bon, on invite-ik quand même, hein. Oui, Allah ibarek quand même. Ikufan d imawen. Voilà, aẓ, qerreb cwiya s axxam, qerreb, qerreb. Voilà. Keččini ban teddiḍ akked-sen, wala tewwiḍ tpikiḍ ɣef lsank-agi. Direct, direct, direct s ukersi. Anṣuf i Dda Qasi, wwet ssuma yiwet. Tanemmirt. Amek armi k-id-tusa tekti, yeɛni ad tkecmeḍ ɣer tzeqqa-agi, mu yufeg uqermud? Nekcem-d, ad nẓer amek armi yufeg uqermud. Keččini, ça va, tout va bien. Ẓer, ur k-sɛeddac, aqermud yufeg, nekk zdaxel, yerna Wac tiqit? Ur tḥusseḍ ara? Awa, tiqit tella. Tella tiqit, ah? Tella tiqit, a Mexyuf. Kečč i qqaren kra akk ad yekkes, neɣ? Oui, akka. Yiwet tezlit akken i kra akk ad yekkes. Tella tezlit-nni. Bon, Dda Qasi d achanteur kabyle, taddart-iw. Nɛac-d akkenni, bien sûr. U d axeddam di Ḥesnawa zik, à l'époque. Zik, ouais. Aṭas i nečča seg ufus-is di restauration. D ṣṣeḥ, yella, d ṣṣeḥ. On va profiter de l'occasion-agi bac akken ad nessiweḍ, akken qqaren seg ssmana iɛeddan, exactement, acu yecban ass-agi. Ma xedmeɣ l'émission Yufeg-aɣ uqermud, ssmana iɛeddan, deg uzrug-nni n taddart-nneɣ, tella lǧanaza, iɛewzen yeɛbad, ur ẓriɣ ara nekkini. Asmi yemmut, yeɛfu Rebbi Ǧamal, fell-as yeɛfu Rebbi, l'étudiant-nni i nɣan s yimmus l'université. J'ai fait le parallèle parce que baba-s d Dda Qasi, tessneḍ-t. Oui, bien sûr, ssneɣ-t. Comme par hasard, c'est le même nom. Qasi, Qasi, wagi ixeddem le restaurant universitaire, Ḥesnawa. Un collègue de travail, nxeddem akkenni, oui. Netta ixeddem l'Institut Tmaziɣt. Armi d asmi d-usiɣ ɣer dagi. Voilà, baba-s n Ǧamal ixeddem l'Institut Tmaziɣt. Exactement. Voilà. Qasi ixeddem restaurant universitaire n Ḥesnawa. Voilà, anda newweḍ aytmaten, c'est grave, yeɛni, université, normalement, c'est un lieu de savoir, anda d-tteffɣen imusnawen, anda d-tteffɣen les artistes, anda d-tteffɣen les sportifs, mais tura acu d-tteffɣen, c'est des victimes, winna c'est une victime. À côté, il y a des assassins, ɣezzifit ifassen-nsen, inɛel lwaldin yemma-tsen, akken s-iqqar Muḥend U Yeḥya. Bon, anwa neɛziz ttwavi la famille Souak, en général, baba-s akked yemma-s en particulier. Voilà. On s'excuse, ur neẓri ara ssmana iɛeddan wamma deg telli ahat ass-nni d-nehḍer. A Dda Qasi tura, ufan ad neṭṭef kan aqemmuc-nneɣ parce que le banditisme-agi iḥkem. Même nihni tura, mačči kan zik nettugad kan le pouvoir-agi zeɛma. Tura ttugadeḍ même la mafia, zeɛma ad k-tneɣ, aqrur ad d-iddem yemmus ad k-iwwet. Exactement. C'est normal. Amek i ilaq ihi? I tura qqaren-ak, amek akken qqaren, d'ailleurs, tizlit-agi, ad tt-id-awiɣ, d'ailleurs, tella zik, akka d lemtel, d yiwen n lemtel, qqaren-as anwa ara d-igrin. Ur k-yeɛǧib ara ukersi-agi, ad t-id-beddiɣ. Fkiɣ-d akersi-nni, yeɛni, parce que yettṣubbu, yettṣubbu di niveau, mais disparaît. Nak, il est mexdum, il est téléguidé. Oh, igerrez, igerrez. Ah ouais, iṣubb, iṣubb. Awi-as-d akersi. Awi-d akersi-nni, voilà. Parce que ẓriɣ, akersi-agi s wani hni t-issnen. Téléguidin-t-id, téléguidin-t-id. Voilà, qqim dagi ɣef iman-ik, t'es à la bonne hauteur. Ma d wagi ad t-répariɣ parce que ṣubben-t-id sya din. Voilà. Ur ẓriɣ ara. A Dda Qasi, tizlit-agi, amek akken s-teqqareḍ? Am akka i k-d-nniɣ, d tizlit yellan zik d awal, yella d lemtel. Qqaren-ak anwa ara d-iqqimen di ddunit, siwa afellaḥ d mmi-s, d win yettaṭṭafen imi-s. Alors, akkagi, yella-d zik d awal, après nekkini xedmeɣ-t d tizlit, xedmeɣ-t à ma façon, voilà. D'accord. Twejdeḍ ihi? Ouais. Aya, afellaḥ d mmi-s, musique! Musique! Uzemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, iqlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, iqlil wi icummen lbenna-s. Acḥal i telha tsusmi, ma yerna bab-is leɛqel, i win iṣebren ar melmi, lḥeqq-is ad t-id-yessekfel. Acḥal i telha tsusmi, ma yerna bab-is leɛqel, i win iṣebren ar melmi, lḥeqq-is ad t-id-yessekfel. Tikwal ma ineṭq acimi, ya yessusem yečča-t ddel. Tikwal ma ineṭq acimi, ya yessusem yečča-t ddel. Uzemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Ad nettwali di leɛǧeb, ur nezmir ad d-nini awal. D iman-nneɣ ay neskaddeb, berrik nerra-t d amellal. Ad nettwali di leɛǧeb, ur nezmir ad d-nini awal. D iman-nneɣ ay neskaddeb, berrik nerra-t d amellal. Di ddunit ara nḥaseb, mačči arma newweḍ s akal. Di ddunit ara nḥaseb, mačči arma newweḍ s akal. Uzemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, iqlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, iqlil wi icummen lbenna-s. Ad negger-d deg yir ddunit, neɣ d nekkni ay yeṭṭuxren. Iḍes-nneɣ s teqbaylit, tirga s lluɣa nniḍen. Ad negger-d deg yir ddunit, neɣ d nekkni ay yeṭṭuxren. Iḍes-nneɣ s teqbaylit, tirga s lluɣa nniḍen. Yak aqeblit neɣ eǧǧ-it, ttrebga-nneɣ i yettwaɣen. Yak aqeblit neɣ eǧǧ-it, ttrebga-nneɣ i yettwaɣen. Uzemren ad yeṭṭef imi-s, ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icummen lbenna-s. Ay abbuh ay Irumyen, d kunwi i ɣ-yeggan akka. Ur iban ma nnas ɣur-wen, ur iban fell-aɣ tefra. Ay abbuh ay Irumyen, d kunwi i ɣ-yeggan akka. Ur iban ma nnas ɣur-wen, ur iban fell-aɣ tefra. Awit-n iṣurdiyen-nwen, ur d asen-nezmir ara. Awit-n iṣurdiyen-nwen, fell-asen ad nettemsekfa. Ad yessusem akken axir-as, ad yerr ẓẓerb i wallen-is, ur yettuɣal d aɛessas. Tamɛict ufellaḥ d mmi-s, qlil wi icumen lbenna. Tanemmirt-inek, a Dda Qasi. Merci beaucoup. Tanemmirt. Franchement, Dda Qasi, Sexi, widak ur nessin ara, di la région yettwassen, yesɛa les clips di YouTube, xedmet kan Qasi Sexi, ad twalam les clips-ines, ixeddem aṭas, ixeddem ccḍeḥ, necḍeḥ, ixeddem cwiya ɣef ddunit, ixeddem ɣef tura, commencé ixeddem ɣef uɣerba. Dinna tkumaṣaḍ ddawa ɣef baba-s n Ǧamal, igzem-ak ddawa parce que yeččur, yefgi uqermud, yeččur wuyu. Ma bɣiḍ ad tesɛeddiḍ un message particulier, puisque c'est ton collègue de travail di Ḥesnawa, université n Ḥesnawa. Voilà, ad as-iniɣ. D'ailleurs, on salue les étudiants à l'université n Mulud Mɛemmri parce qu'ils ont fait une marche iḍelli waqila. J'ai vu sur Facebook, ils ont fait une marche. Là, il faut continuer à dénoncer ce genre de pratique parce que l'université est un lieu de savoir, c'est pas un lieu de débauche. Il faut pas avoir peur, akken qqaren. Voilà, ma bɣiḍ ad tesɛeddiḍ awal, atan Ǧamal justement derrière, c'est un dessin i yexdem cousin-ines. D'accord, oui. Je l'ai récupéré, fell-as yeɛfu Rebbi, voilà. Ad as-iniɣ kan i twacult n Ǧamal, dɣa ad as-iniɣ ad d-ifk Rebbi ṣṣber d lkuraǧ. D ayagi kan, voilà, akka. Ama d netta, ama d wiyaḍ akk nniḍen i d aɣ-iruḥen, axaṭer aṭas, la, kan ad d-neḥseb taddart-nneɣ dɣa, ur d-nettfakk ara s ilemẓiyen akk akka yecban Ǧamal. Aṭas i iruḥen akka, ad asen-iniɣ akk, ad d-ifk Rebbi lkuraǧ d ayagi, akka. D aya. Akka, fell-as yeɛfu Rebbi, lkuraǧ i imawlan-is, notre foi akken qqaren. Tura nekkni, Dda Qasi iqerreb-d ɣer gma Ucrif. Tura ad naweḍ ar taggara, bien sûr, ad ken-id-neǧǧ akked Facetut, mais en attendant, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik ahat, parce que quand même, qrib 4 snin-agi di lɣerba. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, oui. Qrib 4 snin-agi di lɣerba. Mmi-k surtout ssneɣ-t, tawacult-ik, ma ad tesɛeddiḍ sslam-ik, atan l'antenne. Voilà, nfaṛes tagnit dɣa, ad nesɛeddi akk sslam ar tmurt. Ar tmurt, i leḥbab yakk neǧǧa, i twacult akk neǧǧa, voilà, aṭas i yellan, mačči kul yiwen s yisem-is. Facetut. Ad as-nesɛeddi akk sslam d ayagi, d ayagi ad d-nini. Voilà. Voilà, tanemmirt a Mexyuf. Aslam-ik ad yaweḍ akken qqaren, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Deg waṭas i aɣ-tettwalim de plus en plus di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer entière. Nettaṭṭaf-d aṭas les messages. Voilà, ur nezmir ara ad nehdu akk sslam akken qqaren, mais kul yiwen s yisem-is, kul yiwet s yisem-is, akken qqaren, en général, ad ken-id-neǧǧ akked Facetut, d aqermud wis 12 i ɣ-yufgen ass-agi. Nettaram ma tesɛeddim ssmana igerrzen, qqimet di lehna d lxir, ama d nekkni daɣen aɣ-yafeg uqermud, ur neẓri ama deg umiṭru ad neṭṭes neɣ d akken nga. Facetut, Facetut. Ay, acu akka txeddmeḍ dinna? Ha? Ad teččareḍ tiqerɛatin? Ay, acu akka txeddmeḍ dinna? Ha? Ad teččareḍ tiqerɛatin? Ad teččareḍ tiqerɛatin? Muqel tura, ha? Tura ini-yi-d tura d acu-t wagi? Ha? D argaz, mačči d argaz. D tameṭṭut, mačči d tameṭṭut. Muqel tura, ha? Ha? Di teẓriḍ tura d acu? Ini tqureɛ, netta teẓra d acu yerna. Muqel, muqel, muqel. Wallah, d muqel, acu akka tettmuqul. Bon, ttwaliɣ ilmeẓyen, deg waṭas yid-sen, walaɣ ibaskiḍen, les Anastas, les claquettes, mais waya waqila tella yiwet deg-sent. Tella yiwet teqcict deg-sent, justement, anga ttɛeqqiɣ d taqcict, parce que aserwal-nni, acbi Rebbi, tegzem-it-id si les draps-agi d-tersa tmeṭṭut-agi, neɣ ma d argaz-agi. C'est la même chemise. D'ailleurs, même nekkini, on dirait que c'est le même. Wallah, c'est le même. Ččar tiqerɛatin, ččar. Ini-aneɣ-d meqqar d acu akka twalaḍ a tamɣart n, acu twalaḍ? Voilà, acu tettwali. Nnan-ak le vent prudent, soyez violent. D'habitude qqaren-ak le vent violent, soyez prudent. Mais ɣur-neɣ nekkni, non, le vent prudent, soyez violent. Parce que le vent prudent, par exemple, akka, ilaq ad taksiriḍ la vitesse, bac akkenni ad yuɣal violent. Voilà. Sinon, ma yella le vent prudent, c'est-à-dire ad tiliḍ violent. Ma yella le vent violent, ad tiliḍ prudent, am dagi ɣur-neɣ. N'importe quoi. Voilà, sinon, qqimet à l'abri, aytmaten, ma tettwalim le vent prudent, soyez violent, xedmet am wagi, c'est-à-dire qqimet à l'abri, ad teddarim. Meḥsub sɛa acu ken-iḥazen. Ẓriɣ tzemrem ad d-tinim ahat mačči aṭas i yesɛan ixxamen, mais mačči am tura, mačči am zik. Tura, mačči am zik. Tura di tmurt, par exemple, tout le monde yesɛa là-bas chez. Voilà, tout le monde yesɛa là-bas chez. Mačči am zik. Soyez à l'abri, ihi. Voilà, tagi nesɛedda-tt-id yumayen iɛeddan, wagi d yiwen, yufeg-as uqermud, akka i tettwali, muqel autour, yufeg-as uqermud mliḥ mliḥ. Mbeɛd yedikuvri-d tazlit-agi, tidwilt-agi umi yufeg uqermud, yenna-yas bien, tebra ar d tagi kan ad tt-ṭṭafeɣ yal ass. Seg wasmi i tt-id-irra, mbeɛd ila waḍu, ad s-ittruḥu le signal. Ad twalim ifiksi ssiman amek yaxdem akkagi. Yaw, sawel-iyi-d, inna-k ɛawed-as-d tura, inna-k akkagi ma iruḥ-iyi le signal, ça veut dire d asatilit i yebbujan. Voilà, akka tettwalim, illa wagi qqaren-ak il est mal barré, illa wagi il est bien barré. Akka tettwalim yiwet, snat, tlata, yesɛa trois barres. C'est-à-dire, amek i tettwalim akka, yesɛa une bonne connexion, ukan ad iruḥ à 30 kilomètres heure, yezmer ad d-ikapti at yaxart facilement. Voilà, qqaren-ak on reconnaît l'arbre à ses autoroutes. Akka tettwalim, l'autoroute-agi tquder ttejra-agi. Ha? Twalaḍ, pour éviter akken ur tettruẓa ara ttejra-agi, l'autoroute-agi yeṭṭef-d un virage ikemmel. D'ailleurs, yeṭṭef-d même awtul-nneɣ, ẓer d acu-t akka côté-nni. Wa ma tmurt yetqeddmen. Eh ben, même dagi ɣur-neɣ. Alḥemdulillah, tettwalim. Wagi tura, l'entrepreneur, akka tettwalim. Tɣiḍ ciṭṭaḥ n tseṭṭa s abrid, au lieu d-ikkes ad tt-yerr, ad ixemmem ligne droite. Non, yesteɛdez, yeǧǧa-tt akkenni, ixṣer waḥed abidun la peinture en plus, yernu taseṭṭa-agi mazal tettcrevi les pneus i wiyaḍ. Eh oui, tagi ur tt-spartajit ara, ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Et voilà. Ur nesɛi ara lpitrul, mais nesɛa tiktiwin akken qqaren. Lpitrul yekfa, les idées mazal. Akka tettwalim, tagi d takeṛṛust uzekka, ur teḥwaǧ ara lpitrul, meḥsub ad tt-yeḥu, tagi familiale, tagi qqaren-as les R4 neɣ R4, deg rebɛa yid-wen. C'est-à-dire, ur txelliṣem ara les impôts. Mais ma yella waḥed telliḍ, par exemple, d célibataire, hein, y a pas de souci. Même un célibataire, nxemmem-as pour l'appareil meḥsub lpitrul, attan tkeṛṛust-inek. Voilà, wagi qqaren-as les célibataires, ay atmaten. S tagi tura, ay célibataire, tzemreḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ le tour, iqbayel kamel, ad txeḍbeḍ, ma yella teqbel-ik yiwet akkagi, c'est-à-dire d keččini i tebɣa, mačči d les R4-inek. Tfehmeḍ-iyi? Donc ad truḥeḍ akkagi, y a pas de souci. Mbeɛd alma-k bra aqerru-k, tečča basket, tečča les bottes, tečča Anastase, win d ccɣel-ik, ha. Voilà. Wagi yessen ad iccaci, ad iccaci, mačči am kunwi, parce que sur ma d kina ur cki wara tt-yitin akka iqbiyen. Amcic i tettwalim tura, asmi llan akk yetbiren, à l'époque llan ɛedyen, yeɛben tturaren. Mais tura, netta commence ad kecmen tiḥraymi, commence ad ixebbec et tout, mais itbiren akka ttaḍsan fell-as. Ad s-qqaren a weldi à ton âge, berka-k lleɛb. C'est vrai, keččini tessneḍ ad txebceḍ, ur tettu ara belli nekkni neḥfeḍ tawafga, ttafgen. T'es pas un bon chasseur, a winnat. Wagi c'est un bon chasseur. Wagi c'est un pilote spécialiste, akken qqaren lqadf lɛecwa'i neɣ les coups aléatoires, neɣ ma tiyitiwin n bab zzher. Wagi c'est un pilote de chasse, le premier en Algérie, ay atmaten. Nrekruti-t-id, d'ailleurs, yuma iɛeddan ixdem les essais. Ma ihwa-yawen, ma tebɣam ad twalim le résultat, yeɛni il est impeccable, ixdem yiwen uxeddim. Ẓram neɣ iḥaṣu. Atana. Voilà. Illa d apilote de chasse, meḥsub d aṛupyan n lgirra, yerra-tt d aṛupyan n ṣṣyada, akka tettwalim. Ur ẓriɣ ara ma d aqerru n la girafe-agi i yewten apilote de chasse-agi, neɣ netta i s-d-ivizin exprès. En tout cas, ur ẓriɣ ara amek tt-rekrutin ɣer l'aviation. Nekkini déjà ruḥ ad xedmeɣ CV yuma iɛeddan bac akken ad xedmeɣ dinna ɣur-sen. Lliɣ ara takebbanit-agi. Ami mi ruḥeɣ ɣer le site-nni-nsen, ad k-inin ils sont en travaux. Ami mi ruḥeɣ ad k-inin ils sont en travaux. Je me demande quels sont les travaux. D acu ara xedmen? Quels sont les travaux? Air Algérie, atnan les travaux. Le scotch au réacteur, ay atmaten. Amek ur k-d-ittaf gar uqermud, neɣ amek ur k-d-ittaf gar un réacteur en plein vol, ay atmaten. Le scotch. Tekki cwiya, tekki. Voilà, sinon, wagi yebɣa ad yali d asawen, c'est-à-dire ugin-t di l'aviation, iruḥ à l'expédition-agi n Amesxana, les extraterrestres. Acu yeswehmen dagi, akka tettwalim, c'est-à-dire tous les moyens llan. Acu yeswehmen amek suyen wagi s ufella-agi. Akka tettwalim yiwet, snat, tlata, rebɛa, rebɛa tbettin 200 litres. Ce qui fait waḥed 5 mètres sebɛa. Mais j'imagine wagi suyen-t déjà netta di lqaɛ, s ufella n tbettit-agi d asawen. Mi yekcem ar daxel-agi, mbeɛd suyen kullec d asawen. Voilà, tura akkagi, ayɣer bac akkenni, parce que Lezzayer tceggeɛ yuma iɛeddan yiwen usatilit akkenni, mais il est pas discret. La couleur d tacebḥant, menwala t-id-iway. Ceggɛen wagi bac ad s-ixdem bidun la peinture, bac ad s-ixdem la peinture bleue, bac akken yuɣal ad imaski. Voilà. Mais qqaren-ak ma truḥeḍ ɣer deg uksawen, d acu i yuɛren akk? Parce que ad tɛeṭṭiḍ, ma truḥeḍ ɣer l'espace-agi, ttɣiman setta wagguren, ama d aseggas. Ma tettwaḥerceḍ, amek ara txedmeḍ? Mais tella la solution, ttẓut aqerru-nwen. Voilà. Les boues yeqqersen ukessar. Voilà, ça c'est pour les besoins, ur ttaggadet ara. Qqaren-ak win yesɛan ddiqa, ur yettagad ara uksawen, neɣ ur yettagad ara l'espace. Et bien sûr, wagi iban ɣezzifit iḍarren-is. Ma ɣezzifit iḍarren-is, ay atmaten, aqad ɣezzif userwal-is, et ben, comme on l'habille, dagi qa tserseḍ iqecc-is quand même. Ad s-nsers iqecc-is. Tagi d la ligne i d-kriyiɣ nekkini, tellement ɣezzifit iḍarren-is akka tettwayem, ɣezzifit ifassen-is, ay atmaten, nsemma-yas aberwal. C'est-à-dire d aserway u d abarṭun, en même temps d aberwal imi hwa-yawen. Voilà. Bon, agi mačči d aya, mačči d idrimen-iw, ma akka tettwayem, qrib, ma d idrimen, qrib ad kumaṣint tefranin, les campagnes électorales di tmurt, akka tettwayem, yeɛni ttawilat akk wejdet bac akken les élections-agi ad ɛeddint akken qqaren très très bien, dans la transparence totale, il y a de tout, yeɛni, bac ad yečč akk bnadem, bac ad yečč akk ccab, akka twalam d ldinar akk, illa kan yiwen ar zdat-agi, yiwen ubiya akkenni n l'euro, wagi c'est pour corrompre, bien sûr, le consulat d'Algérie, dagi. Il y en a pour tous les goûts. Voilà, les candidats, neẓra-ten, wigad ay iḥekmen banen. Wagi yesɛa Donald Trump, ha? Ma d nekkni nesɛa, ur ẓriɣ d acu-t Trump de Donald, non, je ne sais pas. Mais wagi, il y a pas de Photoshop, d aɛemmam kan i ssersen. Voilà. On mérite ceux qui nous gouvernent. Atmaten akken s-yenna, tasarut wuɣur tella, ɣer tarwa n Bexṭa, akken s-d-frun d lmuḥa. Attan tsarut ay atmaten, voilà, ur ɣ-ttfiren ara, mais ma tzemrem yeɛni ad d-ddmem tasarut-agi, c'est-à-dire ad k-tewwet trisiti neɣ ad k-tewwet la prise, twar la prise n le pouvoir ay atmaten, mačči d tteqsiṛ. Wagi c'est la fin du mois, c'est le début du mois, c'est kif kif i ccɛeb ad raɣ akka tettwayem. Voilà, s la prise-nni, nezmer kan nekkni ad ncharji meḥsub la carte bancaire i aɣ-d-tefkam d tiyemt. Voilà, amar ad d-taweḍ ciṭṭaḥ n trisiti, neɣ ciṭṭaḥ umeṣruf, wamma adabu neɣ le pouvoir ur as-nezmir ara. Et voilà, wagi, la Ooredoo di tmurt, la réseau Ooredoo. Illa la réseau bla aridu. Wagi dagi deffir, connecté bla aridu, ma d wagi, ikonekti s Ooredoo. S Ooredoo, yettkonekti s 2000 i ssaɛa, ma bla aridu, yettkonekti s 5000 i ssaɛa. C'est toute la différence. Wagi iban ur yesɛi ara confiance ar yiman-is, la s axxam-is. Voilà, ad nettwali axxam-is justement, akka tettwalim axxam-is, yeɛni, iẓerref-d ṭṭaq-is, ma yeṭṭes, yettarra toutes les fenêtres akken qqaren en veille, iẓerref-d ṭṭaq-is, yerna yerra arétroviseur-is, ur tezmireḍ ara même pas ad d-affichiḍ ɣef lḥiḍ-is. Wagi d winna toujours, c'est la même personne i connecté s Ooredoo, i d-iẓerrfen ṭṭaq-is, yerran rétroviseur i uxxam-is. Wagi, akken i ẓriɣ, le 14, le mois de février, ixdem-as 14 les cadenas i wayis, ur ẓriɣ ara où est le rapport entre le mois de février akked le 14, akked 14 les cadenas, ur neẓri ara, ahat willa wi yesɛan la solution, ad tt-id-nwali. Eh ben voilà la solution, akka tettwayem. Brad Pitt, hein, il était un brave type à l'époque, ixeddem les films, tranquille, hein, yezweǧ akked tin mu qqaren Angelina Jolie, d l'Angelina Jolie, l'ange, c'est-à-dire, ma yakkat, yerna tecbeḥ, seg wasmi s-xedmen wagi di Wehran, akka tettwayem dagi, rẓan-as cwiya tasarut-is, seg wass-nni, yuɣal Angelina Jolie-agi tdemande-as-d le divorce, terna-yas-d la pension alimentaire, 1 million d'euros, n dollars par mois, i ba terru-yisi leqsiṭ-agi n Wehran. C'est pas une blague, c'est une histoire vraie, tagi ufan-tt di tenṭelt di Wehran. Et voilà, a wi yettuɣaḍen di temsalt-agi akken qqaren, d arrac, wigad divorcin, arrac ugran-d akken qqaren di tyemmast, akka tettwayem, aṭruṭwar wwint-t s tkerwas, ma d aqcic yeffeɣ-d akken qqaren s abattoir, yeɛni ad d-yefk Rebbi, ad tɣaṭ-ak di luṭu, i ten-id-nerbeḥ akken ad s-yenna winna, neɣ ahat, je ne sais pas. Eh oui, on dirait, deg ukarṭun, ouais. Kif kif, di luṭu, neɣ tufiḍ deg ukarṭun, c'est la même chose. Tagi, c'est une clinique quelque part di tmurt, ur ẓriɣ ara anda exactement, mais c'est une polyclinique. Donc, on s'étonne pas, yeɛni, aytmaten, ma yella aqcic-agi iḥu di tyemmast n ubrid. Tikerwas sufella uṭruṭwar, bac tafeg uqermud. Voilà, zzǧaǧ-is yeswehhmen dagi. Ddaǧaǧ L, c'est-à-dire s yiwen ifer, 40000. Ddaǧaǧ XL, c'est-à-dire ad s-tekkseḍ ifer, 45000. Ddaǧaǧ XXL, c'est-à-dire kkes-as sin iferrawen, 60000. Xemma, xemma, ufiɣ-d belli nnan-ak ddaǧaǧ L, c'est-à-dire s alizal, 40000. Rxiset, ayɣer? Parce que t'es pas sûr ad teččeḍ. S alizal, yezmer ad k-terwi. Ddaǧaǧ XL, kkes-as yiwen lizal, 45000. Y a une chance ad teččeḍ, zmer ad k-truḥ akkagi, ma tettaẓiḍ ad tt-id-teṭṭfeḍ. Mais ddaǧaǧ XXL, c'est-à-dire tekkseḍ-as sin lizal, ad txellṣeḍ ɣlayet, mais tu es sûr ad teččeḍ, zmer ad k-tafeg. Voilà, wagi d yiwen, ha newwi-d finalement, iṣaḥ-it-id uyaziḍ-nni n XXL, ha newwi-t-id, ikcem-d ar lǧameɛ, mais di lǧameɛ akken qqaren kul yiwen d acu-t, wa iruḥ-d ad iẓer, wa iruḥ-d ad ikunekti, wa iruḥ-d ad ixdem la sieste, neɣ ahat nǧaǧa, ikcem kan, isdécouvri-d un don, l'hypnose, l'hypnose générale, iwhem s le pouvoir-agi i yesɛa wagi, ami d ass-agi i t-id-idécouvri. Wagi d ameddakel-iw, akken i d-nekker, qqaren-as Farid Iwaɛzizen, ixdem-iyi-d la photo-agi iḍelli, srid si Tizi Raced, akka twayem l'abribus zeɛma, anga ttɣiman les bus, yufeg-as uqermud i lbus-agi, akka twayem sous parapluie, c'est une histoire vraie. Ihi nekkni, Face to Face-agi yekfa, neǧǧa-yaken ar Face to Face uzekka, bien sûr, ma nedder daɣen, ur d-iɣi ara fell-aneɣ uqermud. Ṣaḥitu. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n upukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apiluṭ. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.